Motor kami nanti kami ciptain motor terbang motor yang bisa lewatin air nanti di sini juga di udara juga bisa kan kalau orang itu ada kepalanya ya itu lah menyala nanti tuh Kalian di bawah. Topengnya ini salah dong. Ada panjang aja ya. 3D man.
kanan kan. Ada kok, ada di dalam, ada di dalam. Biar gak susah keluar tuh. Udah, yuk. Mana ada. Sesuai tebakan. Ada panah kalau di sini. Saya pindah. Ayo. Mau jalan apa? Apa Roya? Ini budaya ini apa? Hah? Disuruh aku direkam masuk ke kamera. Lagi. Oke. Mana itu dia? Makin atas. Udah tinggal ini, enggak usah doa. Dinginnya kerasa soalnya. Ini drone itu lah. Karena kemarin